ka ais de ma anta kok tang sai ka ne an kok ta ni mong mai ta chade sinai she ka rang narendra de ma mai ta sadi man sadi mai kok te na pagi mai kha chu kai mai na tu mai man kha chu kai man nai ha ni bo ra ma ma tham mo no mi sun kai man nai tu ma ni mai ya tu mai cha cha mai kai cham sing di sam mai kai sal ba ni sa ko ba phang ka tu ro ta man na ke na tu ba ba an kok tang sun pai ka ya de borma ang pori jongo class 5 bo ang nongo tini kok tang sai khnar nai ani kok tang ni bumung kha kok borok ma sunya ni bumung dipali de borma kok ni buma kok borok ma borok ni kok tipra sama jadu kolija hani botongo reser khagra kisa manthogo tipra laboi ni sakawo semai tanggai basai tongo sajak tongo kerang ko thoma cherani thani busuk khna thokma gothogei kokthai nini sajakma bethai kokni butang hamjakma kokthai nini bujabo jasmai kaya khumpui baro hambai jotanana ang kok tang poi mai kok tang mong kha adu kire chene no ka non du ywa adu kire nang wa ta ba kire wa sa hu ja wa sa lu ja sari sam no kire adu kire na ra bu se wa hala si me na no bo sa la bi ang ta adu kire ta me ma lai sang la lai tong lai pran ro ko me sa hang bai